Halo teman-teman, selamat datang di channel saya Segala Unboxing. Oke, hari ini kita akan melakukan unboxing salah satu aksesoris penting untuk para penggemar fotografi dan videografi, yaitu tripod untuk handphone. Yuk, tanpa berlama-lama lagi kita lanjut ke videonya. Selamat menonton guys. Oke guys, di hadapan kita sudah ada tripod dengan brand dari TNW S30, terbalik ya, dari brand TNW S30 ya. Dan kita dapat pack dengan lampunya ya, lightingnya yaitu SV Light dengan brand yang sama yaitu TNW. Yuk langsung saja, mari kita buka kemasannya dan lihat apa saja yang ada di dalam kotak ini. Mari. Oke, di dalam kotak ini terdiri dari manual book yang sangat tipis, hanya satu lembar dengan cara penggunaannya. Di sini sudah ada instruksinya dengan gambarnya, dan lalu kita mendapatkan tripodnya yang sudah dapat pouch ya guys. Pouchnya, oh ya, kita cek juga feel light-nya ya. Nah, kita dapat isi kabel, isinya kosong, dan ini lampu. Nah, ini lampu lighting SV Light dari TNW ya guys. Oke, kita taruh dulu lampunya, kita sisihkan dulu kabelnya. Yuk kita cek isi dari pouch ini. Nah, ini dia. Angkut. Nah, ini dia tripodnya ya, dari label brand TNW. Nah, isi dalam pouchnya sudah nggak ada apa-apa lagi. Oke, untuk selanjutnya kita akan bahas apa saja sih fitur-fitur yang ada di tripod TNW S30 ini. Oke, yang pertama, tripod ini memiliki ketinggian extendable yang diklaim setinggi 1,8 meter maksimal ya. Bisa kita extend untuk tingginya dan bisa kita turunkan kembali. Lalu fitur yang kedua, dia memiliki handlebar ya. Handle ini sekaligus berfungsi sebagai stabilizer pada saat Anda menggunakan tripod ini untuk merekam video. Dan posisinya apabila handlebarnya diturunkan, maka posisi tripod ini akan mengunci. Dan apabila handlebarnya diangkat, maka si tripod ini bisa berputar kembali. Ya, bisa diputar sebanyak 360 derajat ya guys.
seperti ini. Dan untuk fitur selanjutnya, claim holder bisa diputar dan dirotasikan sebanyak 270 derajat, nah seperti ini, dan bisa ditekuk hingga vertikal menghadap ke bawah seperti ini. Dan untuk phone holdernya pun ini posisinya bisa diputar ya guys, baik untuk digunakan vertikal maupun horizontal ya, seperti ini. Nah, dan untuk kaki-kaki dari tripod ini, kaki tripod ini ada 4 ya guys, jadi jelas tripod ini akan lebih stabil dan lebih kuat dari guncangan ya. Dan semua fitur-fitur yang dimiliki oleh tripod ini jelas akan membantu Anda semua yang suka merekam video, sehingga Anda pasti akan mendapatkan video-video dengan lebih stabil dan lebih ideal ya guys. Oh ya, hampir lupa satu hal lagi yang cukup penting, kalau ternyata tripod ini memiliki wireless shutter button ya guys. Nah, bentuknya seperti ini dan bisa kita lepas dari slotnya seperti ini. Nah, bentuknya seperti ini, dan dia memiliki port Type C ya guys. Dan untuk kabel casannya itu sudah masuk dalam paket pembelian, jadi Anda tidak perlu khawatir, dan kita bisa masukkan kembali ke slotnya seperti ini. Oke guys, sekarang mari kita coba pasang handphone kita ini di tripod TNW S30 ini. Handphone yang saya pakai ini handphone Galaxy S23 Ultra ya guys, ukurannya cukup lumayan lebar juga. Nah, kita coba apakah masuk di tripod ini. Nah, ternyata masuk guys. Kita coba agak kunci dulu untuk si klaimnya seperti ini. Oke, ternyata S23 Ultra pun masuk di klaim atau phone holder tripod ini ya guys. Nah, sekarang kita langsung saja coba merekam video dengan menggunakan tripod TNW S30 ini, dan tidak lupa juga kita coba pasangkan lampu ini ke tripod ini ya. Sebenarnya cukup mudah sih untuk memasangkan lampu ini ke tripod ini, karena di sini sudah ada slotnya ya, seperti ini yang bisa dilipat seperti ini. Kita langsung masukkan saja ke pinggiran holder phone holdernya seperti ini. Nah, seperti itu saja sih guys, dan ini posisinya bisa diatur sesuai dengan kebutuhan. Langsung kita coba saja merekam video dengan menggunakan tripod ini ya guys. Nah, dengan posisi kemiringan seperti ini, tripod ini masih stabil ya guys. Nah, kita coba lihat seperti ini. Nah, tentunya akan lebih stabil dengan menggunakan stabilizer holder ini ya guys. Nah, seperti itu. Oke guys, itu saja video unboxing untuk kali ini. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan tekan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan dengan video-video terbaru dari saya. Jika ada pertanyaan atau saran, silahkan tinggalkan di kolom komentar ya guys. Oke, terima kasih sudah menonton, dan sampai jumpa di video berikutnya. Thanks, bye.